¿Sabías que las dunas de arena pueden caminar? En el desierto el viento sopla granos de arena de un lado a otro, haciendo que las dunas se desplacen lentamente. Lo curioso es que, aunque parece moverse al azar, siguen un patrón. Las dunas más pequeñas se mueven más rápido que las grandes, como si estuvieran compitiendo en una carrera. Este fenómeno se debe a la forma en que el viento arrastra la arena, creando un espectáculo fascinante de la naturaleza. Así que, la próxima vez que veas una duna, recuerda que está en constante movimiento.